Bonjour, Bob et Kevin. On va faire une saison de rot et de pêche. Attendez, s'il vous plaît. Veuillez se préparer. Merci. Gazé en tabarnak. Je peux commencer, hein. Ça va pas rire, maintenant. C'est quoi ça? Au. J'en ai un. J'entends à pleurer. Nous, on n'a pas de vie. Ok. Si vous voulez qu'on essaie. Kevin va t'en montrer lui. Oh, on peut mettre ça sur YouTube. Attends. Si vous voulez roter comme nous et faire des fêtes, achetez Pepsi Diète. Diarrhée au monde. Là, c'est le temps pour montrer mon cul.